Petugas mengejar kapal berbendera asing di perairan Karimun, Kepulauan Riau. Kapal yang ditangkap langsung dibawa ke dermaga pelabuhan Kanwil Bea dan Cukai Karimun. Belum diketahui jumlah sabu yang dibawa, tetapi petugas masih menyelidiki secara intensif kasus ini. Sebelumnya, Kapolri Jenderal Tito Karnavian menyebut melakukan pengejaran sebuah kapal bermuatan sabu. Kemudian ada beberapa lagi yang memang sudah kita deteksi, yang mereka ini sebetulnya ada koneksi dari satu jaringan ke jaringan yang lainnya. Tapi sekali lagi, kita tidak akan sampaikan secara detail masalah itu, yang kita anggap ini cukup rahasia. Kemudian, ya nanti kita doakan saja, mudah-mudahan nanti yang ditangkap ini juga ada barang buktinya. Ini juga artinya di satu sisi kesuksesan kita untuk menyelamatkan warga negara Indonesia, seperti yang sekarang di depan kita ini menyelamatkan jutaan warga negara Indonesia. Kita akan coba mengonfirmasi informasi ini. Sudah ada rekan kami, jurnalis Kompas TV, Rurin Rulianti. Rurin, selamat malam. Bisakah Anda konfirmasi apakah benar ada penangkapan kapal bermuatan sabu sebanyak 3 ton di Kepulauan Riau? Ya, Nitya dan juga saudara, jika terkait dengan pertanyaan Anda tadi, apakah benar ada kembali sabu sebanyak 3 ton? Sebelumnya saya akan menjelaskan kepada Anda bahwa pada saat ini, secara pukul 9 waktu Indonesia Barat, kami di rekan turut bersama tim Satgasus Baris Krim Polri dan juga tim 9 dari Cukai yang membawa anjing pelacak. Karena memang sebelumnya sudah diinfokan bahwa pada Jumat tadi, pukul 13 Barat siang tadi, memang tadi kami sudah menunggu kedatangan yang dan juga Menteri Keuangan Sri dan kemudian kembali mendapatkan laporan bahwa Cukai dan juga Polri kembali menemukan satu buah kapal asing, di mana satu buah kapal asing juga berbendera Taiwan. Dan informasi sementara yang kami dapatkan sama dari kapal asing adalah Winlong WK998 yang merupakan jenis kapal ikan. Kapal yang sama yang diamankan sebelumnya, yang dimana dalam terdapat muatan sebanyak 1,6 ton. Dan informasinya juga bahwa di dalam kapal sudah ada sebanyak 28 orang anak buah kapal. Dan saat ini dari Pol Eko dan Yanto beserta tim sudah berada di dermaga kantor wilayah Bea Cukai Kepulauan Riau, Kecamatan Meral, Kabupaten Karimun, Provinsi Kepulauan Riau. Dan di kapal ini khususnya kami tengah bersama Kabar Reskrim Rurin dan juga bersama ini atau Rurin, maaf saya potong. ada AKBP Heri Heriawan. Rurin, maaf saya potong suara Anda kurang jelas. Saya boleh konfirmasi terlebih dahulu mengenai dugaan pengejaran kapal asing ini. Betul berarti bahwa ada kapal ikan berbendera Taiwan dengan membawa, dugaannya adalah membawa sabu seberat 3 ton. Ya, Nitya. Betul. Betul, memang ada kapal ikan yang berbendera Taiwan yang diduga masuk dalam perairan Indonesia. Namun untuk apakah betul ada narkotika jenis sabu di dalamnya, kapal inilah saat ini makanya kami bersama Kabar Reskrim dan AKBP Heriawan langsung menuju ke lokasi hanya kapal tersebut dan pada Kanwil daerah Kanwil. Baik, berarti sejauh ini sudah sejauh apa penyelidikannya? Rurin, apakah para awak kapal beserta kapten ini sudah dibawa ke Bea Cukai Kepulauan Riau, kemudian untuk dimintai atau diperiksa terlebih dahulu, atau posisinya berarti sekarang ada di mana? Ya, Nitya, seperti yang tadi sudah dijelaskan bahwa saat diamankan pada pukul 13 waktu Indonesia Barat siang hari tadi, kapal langsung dilakukan atau disandarkan di dermaga Kanwil Dirjen Bea Cukai Karimun, ini tepatnya di daerah Tanjung Balai Karimun, Kepulauan Riau, dan 28 anak buah kapal pun sudah turut diamankan dan masih
yang ada di dalam kapal tersebut serta sejumlah hal-hal yang diduga memang itu merupakan narkotika. Namun kembali lagi untuk memastikan apakah hal tersebut narkotika jenis apakah, maka dari itu kami ini bersama Kabarreskrim AKBP Heri Haryawan langsung membawa pajak menuju ke lokasi kapal tersebut disadarkan untuk kemudian mencari di manakah dugaan narkotika yang diduga menjadi sabu itu disimpan atau diselundupkan di dalam kapal berbendera Taiwan. Itu ya. Rurin, kalau begitu sudahkah ada informasi mengenai dari mana penyelundupan sabu ini dan rencananya akan dibawa kemana? Betul. Nitya, untuk informasi sementara terkait dengan dari manakah kapal tersebut berasal dan tujuannya kemana, kami masih belum mendapatkan konfirmasi langsung dari pihak Bea dan Cukai karena mereka masih belum melakukan dokumen pengiriman barang terkait dengan alur muatan yang mereka bawa. Namun informasi sementara bahwa kapal tersebut ini diamankan di perairan Selat Philip yang ini merupakan selat atau perbatasan antara perairan Indonesia dan perairan Singapura. Ini tepatnya di dekat Pulau Nipah dan juga wilayah kantor wilayah Bea Cukai Kepulauan Riau Tanjung Balai Karimun. Ya. Ini semakin menguatkan pernyataan dari Kapolri bahwa perairan di Kepulauan Riau ini begitu rawan kerap kali dimanfaatkan penyelundupan sabu setelah sebelumnya ada penggagalan 1,6 kemudian narkotika yang masih dikonfirmasi berapa jumlahnya dan jenisnya. Apakah ada penjagaan tambahan artinya Rurin? Ya, untuk sementara penjagaan tambahan di lokasi kami mendapat konfirmasi dari Brigjen Pol Eko Danianto selaku Direktorat Tindak Pidana Narkotika Barreskrim Polri bahwa belum ada penjagaan di sana, namun yang pasti yang bergerak adalah masih dengan Satgas Khusus Barreskrim Polri yang sama dengan melakukan penggagalan kemarin penyelundupan terhadap satu kapal yang baru saja dirilis yang tadi. Ya. Baik, terakhir benderanya kapal asingnya ini berbeda. Sebelumnya adalah bendera kapal Tiongkok dan Singapura. Apakah ada dugaan bahwa kedua temuan sabu ini memiliki keterkaitan atau benar-benar berbeda? Bagaimana ya? Kalau sebelumnya rilis dari kepolisian yang 1,6 ton sabu ini digagalkan dari kapal asing berbendera Singapura. Kalau yang Anda sebutkan rilisnya baru saja ini adalah berbendera Taiwan. Artinya memang tidak ada keterkaitan sama sekali antara penggagalan dua kapal asing bermuatan narkotika ini. Kami masih belum dapat memastikan ya, apakah kapal asing yang berbendera Taiwan ini ada ikatan atau ada kaitannya dengan kapal asing berbendera Singapura yang baru saja diamankan pada Selasa kemarin dan kemudian baru saja dirilis yang tadi. Itu akan kami pastikan setelah nanti kami sampai di lokasi di dermaga Kanwil dan Bea Cukai Tanjung Balai Karimun Kepulauan Riau. Ini diperkirakan tadi kami berlayar ya, pukul 8 waktu Indonesia Barat dan kemungkinan perjalanan dari ke Tanjung Balai Karimun Kepulauan Riau itu memakan waktu sekitar 2 jam sehingga nanti kami baru akan dapat memastikan ketika kami sampai di lokasi disandarkannya kapal tersebut di dermaga kami akan dapat mengkonfirmasi hal tersebut itu ya. Baik, kalau begitu rekan kami ada rekan Rurin yang masih mencoba mengonfirmasi mengenai perkembangan penggagalan sabu, maksud kami penggagalan penyelundupan narkotika yang ditemukan oleh Kanwil Direktorat Jenderal Bea Cukai Kepulauan Riau, ini tepatnya di perairan Kepulauan Riau di Karimun. Jadi ditemukan dalam kapal patroli Kanwil ini ketika ada sebuah kapal ikan berbendera Taiwan dengan membawa awak kapal 28 awak kapal. Ini sedang berada di perairan Selat Philip di dekat Pulau Nipah. Ini berada di perairan Kepulauan Riau di Karimun. Kemudian sekitar pukul 13 atau pukul 1 siang artinya Bea Cukai kemudian mengejar kapal asing yang diduga bermuatan narkotika. Kemudian kapal ini dibawa ke kantor Direktorat Jenderal Bea Cukai Kepulauan Riau untuk diperiksa muatan kapalnya dan hingga kini masih dalam pemeriksaan, saudara. Memang gambar yang Anda saksikan ini adalah gambar pengejaran dari Kanwil Bea Cukai Kepulauan Riau ketika ada
kecurigaan bahwa ada kapal asing yang melintas di perairan Karimun di Kepulauan Riau bermuatan narkotika. Informasi yang masih kami mencoba untuk konfirmasi apakah betul bahwa kapal ini bermuatan sabu dengan berat kurang lebih 3 ton. Mengingat hari ini kepolisian dan juga Kementerian Keuangan baru saja merilis hasil penggagalan penyelundupan 1,6 sabu di lokasi yang kurang lebih sama di Batam. Apakah ini ada keterkaitan? Kami masih mencoba mengonfirmasi mengingat bahwa kapal asing yang hari ini baru saja dikejar oleh pihak Bea Cukai Kepulauan Riau berbendera Taiwan. Rekan kami Rurin masih dalam perjalanan untuk mengonfirmasi mengenai jenis narkotika dan juga berapa tepatnya muatan sabu yang dibawa oleh kapal ikan berbendera Taiwan ini, saudara. Kalau kita dengarkan tadi konfirmasi dari jurnalis Kompas TV, Rurin, mengatakan bahwa betul sekitar pukul 13 atau pukul 1 siang tadi kapal ikan berbendera Taiwan diduga bermuatan narkotika. Kapal ini kemudian dikejar oleh kapal patroli Kanwil khusus Kepulauan Riau, diperiksa dan hingga kini masih menjalani pemeriksaan. Dugaannya adalah bermuatan sabu seberat kurang lebih 3 ton. Dan kapal ini kemudian dikawal di dermaga Ketapang, kemudian diperiksa hingga kini masih dalam pemeriksaan Kanwil Bea Cukai Kepulauan Riau karena diduga bermuatan narkotika. Kami masih akan menghadirkan kembali perkembangan informasi mengenai penggagalan penyelundupan kapal asing bermuatan sabu atau bermuatan narkotika yang ada di Kepulauan Riau, saudara. Namun sebelumnya